Jürgen, karikateekond sai tänasega paraku läbi, 1-2 kaotus FC Levadia vastu. Mis arvad, mis täna määravaks sai? Ütleme siis nii, et ise heitsime esimesel poolel natukene rumalalt värava, et võib-olla natukene Hendrikule väike kooliraha siia süsteemi sulandumisel, aga mäng oli selles mõttes kinnine ja nagu arvata oli, et siis selle mängu otsustab mõni pisi nüants, et ise olime teisel poolel löönud heast positsioonist seal latti ja mööda, et väga, väga võrdne mäng ja see kord läks nii. Kas see, et tegemist oli karikamänguga, kus teada oli, et ühe teekond lõpeb liigamängus, see ei pruugi nii minna, mõjutab ta mängu iseloomu ka kuidagi? Ma ei usu, et eriti Levadia vastu, et need on kindlasti sellised põhimõttelised mängud, et mina ise ei tunnud, et oleks selle tõttu teistmoodi. Senistest mängudest sel ajal, see oli täna juba kuues, oli mängus tunda kuidagi teistmoodi atmosfääri ka? Ei, ma arvan, et lihtsalt juba mõlemad meeskonnad teadsid üksteise mängustiili ja üksteise põhiliikumised ja suudeti need ka suhteliselt hästi kinni panna, et sellest ma arvan ka selline suhteliselt võimaluste vaene mäng. No, liigaaeg jätkub juba pühapäeval. Mis sa arvad, kas see mäng tuleb kiiresti ära unustada või oli ta emotsionaalselt ka kuidagi nii-öelda raske kaotus sellisel hetkel? Iga kaotus on meie jaoks kindlasti väga, väga, vähemalt minu jaoks isiklikult väga raske, aga kuna ma arvan, et me ei mänginud väga halvasti, vahest jalgpall on selline, et kaks võrdset meeskonda mängivad, et see oleks mind ka vabalt isajale minna ükskõik, kuidas teistpidi lõpeda, et siis ma arvan, et me ei pea väga palju ja ei saa väga palju nutta, et lihtsalt ei ole aega. Nüüd kõik panused Premium liiga peale ja toome sealt selle karika koju. Just nii. Aitäh, edu!